Bon, me a gomz dezhañ diwar-benn ur poion, a-hed-a-bal, a oa an dro da sal, bet eo merdion da dañsal kwa, n'eo ket meur a dro, 'benn ar fin oa deuet un gantañ kwa. Se oan sañset oan komañs d'ober un gened slow kwa. A-greiz-tout hi laosk un ziv met deuet diwar koko Paimpolais. Hag hi pa yoñj an ziv a deu ru da poion met me c'hoant se chom an treomp. O laer poion, me wel holl se sirkuliñ. Bon, bremañ ar gomz dezhañ diwar-benn ur plac'h e gwaz bije mont da Vreskel. Se oa deuet da soñj dezhi da bediñ he merc'h hag he mab-kaer a-benn koan kwa. Ar re-mañ oa aet 'benn an aperitif kwa. Ha bez' zo vo evet an aperitif ha po an eo dimet oa ket teñval dezhe kwa. Ha vo an kaozeal un tamm dod kwa. Hag ar mab-kaer ivez gwechoù-all e vez bon kwa. Ha chomet en tele goude goude koan kwa. 'Benn fin hi oa aet da gousket kwa. Ha goude e me oa aet da gousket ivez emañ o chom chom sell en tele kwa. 'Benn fin bon oa deuet Jean da gousket ha n'eo ket c'hoant da divuniñ den met an oa sevel skalieroù n'eo ket alumet ar goloioù kwa. An sav skalieroù bon lak an dorn war an daol gant nor war an tre war ar gambr kwa. A oa aet 'ba ar gwele kwa. Met pounner eo me vont kwa. Oa enervet ha n'on gav ket goût se le jour ben sort bet lâret dit tastoniñ on mall kwa. Ha ben skeuez tout Jon da holl. Da homañ n'eo ket d'habitude. Ha neuze 'oa ket volejoù ar prenechoù oa deuet ur pezh taol-dad. Oh me, avant-guerre. Bon, bremañ an gomz diwar-benn plac'h yaouank komañs da dont da bal kwa. Alors, alors, hi laz he mamm kwa, oa bet bal ha mamm diwar-lerc'h kwa. Me memes ar bet ur yaouank. Am sañs an Noël desul doe. Hag he mamm lakaet disi du Da azeñ mod-se. Ma ez stok bas da diz, da pa stok a bik gwell spern kwa. Ha ma ez lakaet dant kreiz da div ha pas mont a dev el vorn kwa. Hag go gant gant tout voilà dezhi on gad sul da noz, goude on gad lun da beure kwa. Hag he mamm go de oant hag a plav a div ato da bitou sevel a zeder kwa. Hag he mamm da oant da c'hoût oa bet kont ivez kwa. Ha neuze da gwel gante oa bet kont oh la eo plac'h yaouank la eo kwa. Oh pa n'eo se stok war an din ra dit ah pas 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 touch a bigol sper me n'eo ket vont diouzh se. Ha pa n'eo se lakaet antre ma div la dit ah dev vont me oa ket on dit courage se ha ne oan da boazhiñ an dulien kwa. Ha goude na goude se oa pad ar rog ha goude na goude na me ma tavedi an dulien. Ha goude ha goude ma on graet kont ma vann hag ma pa ma taveit an dun an dun oa bepred kri. Bon, bremañ an gomz da benn Jamaig ha Janig. On ket menez, menez menez mat quoi. Pe me pe zon gante e vije ket morbihan verz quoi. Ha digouezhet eo mont da Lannuon da mont da brenañ ur bihan, e oan aet da Lannuon da brenañ ur bihan, oan aet an gav war plas an ur bihan quoi. Ha deuet an dro kwa, ha ben de gwell an vin lod oa plijet dezhe kwa, se e oan aet an Iwerzhon, an akord oa brizh kwa. Ha goude an amzer o teañ oa deuet Jean d'an a stalioù kwa, an tremenet dirak stalioù bilhed, stalioù vaisselle, stalioù iseliet kwa, stalioù togo. An fin oan tremenet oan aet dirak stalioù botoù kwa. Ha jamai ne gwell botoù chik, n'eo ket gwell botoù ken chik all amañ. Hag doun eo sede ha en dir bomin ba. Ha pou gavne ken chik, e zo lakaat an mien eo an dreiz da lakaat e gro da wez quoi. Hag zo go hag go setu ket stalioù all da brenañ ar pezh da quoi. Hag go oa int dont da gêr quoi. Oa ivez bon, bon lakaat dilhad pemdez, met jamai lakaat dilhad pemdez, ne c'hall lakaat e anezho quoi. Go gane ket aezet quoi. Goude ul labour do beket beket koan quoi. Ha goude labour beket koan, ha goude Jean de Guel vaisselle quoi. Ha goude ba ar gambr da gousket quoi. Ha jamai lammet dil quoi, vi tamm dil eo quoi, noazh. Ha me n'eo ket lakaet outañ anezho quoi. Hag la jamai la Jean, oh gwelet Jean, ma ma vachin sell deus ma botoù. Oh la Jean, ma te oa wel dit bepred un tok. Ha pet kement da c'houl, po oa bet kont goût, po oa bet kestion da mont da brenañ mor bihan da Lannuon quoi. Oan aet dre an urn, an urn, hag en afer Benoît, ha n'eo ket stalio Botogned, stalio Togo. Ha j'en ai pris une de chic, quoi. Oui, Jamaïque, quoi. Ha goude oan ouzon ket oan deuet da gêr, quoi. Oa ket ket tra da gouet, he mont ba ba gambr da gousket, ha ba lakaat an tog Jamaïque ba priz a gambr, quoi. Hag goude bon cheñch o dilhad, da gell labour ar miz, ha poent koulz korn dek korn, gouet j'en ai gouet a vaisselle, ha goude ar gambr da gousket quoi. Ha Jamaïque amañ e tout dilhad quoi. Ha on da gousket, hag neuze j'en ai digor ar priz a gambr ha sortiet tog Jamaïque deus ar priz quoi. Ha lakaet e oa penn Jamaïque quoi. Gwell eo Jamaïque, bremañ da vachin da unan sell deus da dog quoi. Bener fino. Ha se 'vije graet me 'vije 'ba Zuns, ha divorz ober se, 'benn fin Janig o paeet dougiezh quoi. Hag blaz pe goude goude ur pren tog-se, a oa gant ur paotr bihan, a oa lakaet Jean e anv quoi. Ha goude gant Janig de mouilh labour gant labour an menez hag a labour n'on occupe de Jean, 'blij ket amzer goude debr koan hag evel-se da vont da lakaat an tog war penn Jean-Marie quoi. Hag an amzer dremene, bon, Jean a komañs an yun, ha goude taol baouez goude a komañs da skol, ha pa vez toull da skol a tremen certificat d'études quoi. Ha n'eo bet ne, ha goude on gade e Poyong, a komañs da balio eo quoi. Ha bet me yaouank da dañsal d'o gaozeal gant e gamaradoù quoi. Hag eno, bon, gour gad, ben, noa d'o goñj, oa d'o goñj, bet toull miz d'o hiz quoi. Ha had komañset da vont da balio quoi. Pa toull war wech an doz oa on tivi korn gant e dud, laz e dud mod-se. Me me 'meus anveet ur plac'h yaouank, un eus kanton, un eus re chik eus kanton Veleganez quoi. Ha n'on anveet ma blant a zo, ha tout le miz zo on tommas quoi. A-benn c'hweh amañ on sell dime'i quoi. Ha e dud oa stad enne pa eo gant ma soñj chom se-un ha. Ha se zo pa vez ket Jean a vin komz diwar-benn diwar-benn an neud quoi. Ha se vije me vije alies oa quoi. Ha met tout le miz zo daou miz zo gant neud, met eo a oa un trist oa ar jeu quoi. Ha vije an hini bihan zo da dime'i ma te oa ket poan e boued quoi. Oh là, Jean-Marc, ah zo ma den, on se chom ta kichen on on occupe deus reve-se quoi. Ya met la Janig m'avait dit assez, on ba an ti amañ. Bralañ an amezeien quoi. Da da zouit piv de hini kozh pe hini yaouank quoi. Ret eo dimp kad un tu da dianezhi ba an ti hep ober den ebet quoi. A-benn e fin eo klasket ha d'eo kat quoi. Ha se Jean-Marc ese anezhi gant Dipol. Ha evit lakaat plouz ba ar voñs Dipol, ha hini eo war o plouz, a voent dreist quoi. A oa digaset war ar menez quoi. Oa tremen un drek quoi. Ha Jean-Marc eo zikournek da da dont maez an Dipol, hi oa antre ba an ti quoi. Ha Jeannie oa erruet ba ar guizin a lâr dezhi da ma den-se, oh liamm a zo da poe ba gambr, se hi oa sav skalier e da poe quoi. Ha Jean oa da poe oa isi ha evit hi zikourne da lammiñ dilhad quoi. Lammiñ tout ivez. Me poa lammiñ dit ken ken oan lakaet se quoi. Met hi, bon, on oa habituet quoi. On oa ket bet pell lammet dizilhad. Hag do, do, oa sort e oa anezho do quoi. Ha hi lâr da, da Jean dit, Ro un taol din. Goulaz, ro un taol din. Goulaz eo, ro un taol din. Bon, n'eo ket aet disidet, hi lâr eo evit oe. Ro un taol din gant ar vachin da biset. Ha eñ da ziro ne wel botkom, tapet botkom, ha stlapet eo gant ma den. Voilà. Noz vat, Arthur. Merci bras.